kitari cy'umuntu yoshobora kwihanganira. Ariko Imana niyo kwizigirwa. Subira muti Imana niyo kwizigirwa. Ariko Imana niyo kwizigirwa. Ntizobakundira ko mugeragezwa hari ibintu bitazopfa bibaye. Jamais, jamais, jamais. Imana ntizopfa igukundiye yuko ugeragezwa n'ikintu udashobora kwihanganira. Hamwe n'ibibagerageza. Muriko murumva yuko harimo haguma hagaruka ama intervention y'Imana gusa. Amen. Hamwe n'ibibagerageza. Ntizobakundira ko mugeragezwa n'ibiruta ivyo mushobora. Ariko hamwe n'ibibageragezwa izobacira icanzo. Iri jambo ryo jambo rero natahuye uyu munsi ritangaje. Izobacira icanzo. Iki canzo abantu bakuriye ruguru ni bazira jambo. Icanzo nundi muryango uri nyuma wa rakursi. Kenshi abantu bubaka mu gisagara ntibabishira ko attention. Kandi umuryango uri très important. Nabitahuye igihe oncle wanje ariko arigisha. Murashobora kwicara. Reka mvuge kuri aka kantu. Naona numva ngo icanzo mu Kirundi ngo sene bwatene importance y'ijambo icanzo. Icanzo nakandi kajyango kari nyuma iyo wubatse hariyo portail nziza iri presentable iri imbere. Icanzo nundi muryango uri nyuma. Hamanda ndabaza abafundi abanjeni ndabaza kubera iki bubaka uyu muryango uri nyuma. Ngo urabona importance y'uyu muryango ni gihe watewe igihe watewe atamuntu umwe wari witeze ko hava boneka. Uyu muryango ni gihe ikintu cyaguteye cyaje kiva hariya. Uyu uri nyuma ni umuryango kenshi usanga abantu batazi ugufasha wewe gusohoka ukagutuma weshapa ikintu cyari gwava kigushikira ujya muryango witi canzo umva nindi ede ya nyuma. Ingene isobanuwe mu buryo bw'umubiri iratandukanye n'ingene isobanuwe mu buryo bw'impemu. Mu buryo bumwe bavuga ngo izobacira icanzo kugira ngo mubone ingene mushobora kucihanganira. Kera rero jewe nari nzi yuko nawe uramvuga nti hamwe n'ibitugerageza Imana izozutira icanzo. Nkibwira nti iki canzo ni cya kintu naro ntahura mu isi y'umubiri. Nzoca ngenda. Ariko iki canzo cyo mu isi y'imwemu ni canzo gituma usubira kandi gupersevera. Si chanzo weshapa, ni chanzo kigutuma umva ushobora kandi kwihangana. Apana kubera ngo usimbe ibiriko birakugerageza. Ndaza kubwira n'impamvu iri jambo narivuze. Sinarivuze kubera ngo muri mu bibazo. Iri jambo Imana irinzi kubwira ngo wihangane nuko hari ikintu girikore gishasha. Atagihari irakure kukagenda. Mugabo irinzi kurungikira ijambo rikubwira ngo s'il vous plaît, ni wihangane. Mwene data, uri umuntu utahura isi y'imwemu. Haba ari ikindi kintu gishasha Imana ikubari. Imana niyo kubira ngo ugume hano wihangane atakintu na kimwe uzohakura. Iri jambo rero narizaniye umuntu. Ndamubwira ngo hari ikindi kintu utari witeze uko kwihangana Imana igutumye ukora kugira ngo icyo kintu giseruke. Je naora nibwira ngo uyu muryango uri nyuma vyose ni uyu wanje wo gusimba. Pemete ibi bintu noba ndiko ndacamo bigoye. Nzoca ndabisimba ndabivemo. Ariko iki canzo kivuga ngo kugira ngo ushobozwe nyine wihangana. Murabizi mu ijuru hazogenda gusa abantu banesheje. Nta muntu numwe yaneshejwe azogenda mu ijuru. Imana yamimisi yose dukeneye yuko tunesha aho twisanga hose. Hariho gusabana b'Imana nibaza yuko ari manke yo kudatahura ijambo ry'Imana bibwira yuko ibibanesha n'abandi bibanesha. Kera twari dufise mentalite mu ishure iyo ikibazo cyakunaniye kugira ngo wiyekilibre washura bara majority y'abantu cyananirwa tuvuga ko turi benshi uko bimeze kose cyatunaniye. Hari ibintu bikunanira wenyene. Mwishura urabona ubuzima bwo mwishuri ni ikintu kitwigisha gikomeye.
mu ishuri ashobora kwigira nk'umuntu umenga ivyo umwigisha ariko aravuga ntavyo wumva. Hagera igihe basoma amanota ukajugumira gusumba abantu bose. Kubera iki? Urabizi neza yuko hari ukundi kuntu witwaye, hariho ukuntu umwanya baguhaye wo kwiga ungana n'uw'abandi utakoresheje neza. Nagomba ndababwira ikintu kimwe, ibintu vyose vyanditswe muri iki gitabo cy'ijambo ry'Imana duhamagare kubikurikiza uko bimeze. Ntiwibwire ngo kubera wowe bikunanira bivanye n'ingene umeze ngo n'abandi birabananira. Umuntu wese Imana irazi capacité. Bibiliya tubwiye ngo irabizi yuko nta muntu n'umwe Imana izi yahamagaye ishobora kwemerera kwageragezwa n'ibimuruta uko ashobora kwihangana. Mu yandi majambo, ntufise ikintu kimwe wo kwiyesikiza uvuga ngo eka ngo Imana irabizi ko ndi umuntu, irabizi ko uri umuntu. Nagomba ndababwire mu bantu Imana yahaye agakiza nta munebwe arimo. Abantu bose tugendana agakiza nta muntu umwe atanesheje arimo. Niba Imana irakubwira ngo wihangane, ni kubera izi neza ko ari ikindi kintu gishasha iguhama. Uko kwihangana n'ikindi kintu ciyongeyeko ku kintu ukeneye. Mbe wari ubizi ko uri kugerageza bivanye no kwizera kwiwawe. Taye y'ibikugerageza ingana na taye y'ibintu wizeye. Nimba ubona yuko ivyo biriko kugerageza ari bitoyi, n'ivyo wizeye ni bito. Satani rero turabizi neza yuko twebwe bamaze gutahura Imana ntagerageza umuntu abaye, agerageza umuntu wese azi ko ari umunyeje, ari umuntu ahambaye. S'il vous plaît, zamwiremesha mu Mana. Imana ntihaguhamagaye izi neza ko udashoboye. Abantu bose Imana yahaye agakiza n'abantu bari responsable ko kazigama. Yesaya 40:33-31 Bibiliya ivuga ngo imisore irashobora kwicaho igatemba. Urazi impamvu bavuze imisore? Umusore niwe muntu ari hagati afise inkomezi gusumba umuntu akuze, gusumba n'umwana. Rero umusore ni equilibre ya force. Bibiliya ivuga ngo uyo muntu mubona yuko ashobora kuba ari equilibre y'inkomezi, arashobora kwicako agatemba mu gihe atamfise. Hama umunyantege nke nawe wanyuma afise Imana arashobora guhagarara gusumba bajya abantu muhora mubona baterura ivyuma muri Amerika. Kuko umuntu afise Imana arafise majorite. Amen. Bibiliya itubwira ngo abandi bose baboneke yuko ari abanyabinyoma, ariko Imana niyo kwizegwa. Imana niyo kwizegwa. Umviriza, uzutakaza ibindi bintu byose, ntuzutakaze ukwizera Imana wizeye. Nagomba ndakubwire kuno mugoro, Imana ntizofi guhemukiye. Kandi igihe cyose kubwira ngo wihangane nuko ari impamvu ibikubariye. Kandi kubwiye wihangane kubera igukunda. Ivi uriko urayisaba itabiguhaye, iyumvira impamvu itarabiguha, si kubera itabifise. No. Imana iminsi yose irafise raison. Imana s'il vous plaît, uko vyo bimaze kose, imyaka vyo bimaze kose, toujours Imana irafise raison. Kandi kutihangana kwiwawe siko kuzotuma Imana itagira raison. Il faut ko mubimenya nibi. Kutihangana kwiwawe siko kuzotuma ushobora kwirega ku Mana ngo Mana nta raison ugira. Toujours Imana irafise kubera iki ifise raison? Ifise raison kubera naho imisoro yo kwicaho igatemba. Hariyo kategori y'imisore bavuza habiri. Bacavuga iyindi misore y'imikangara. Mu yandi majambo ni yindi nayo ifise inkomezi zisumba ijya misore ya mbere. Ni nayo nyene irashobora kwicaho igatemba. Ariko umuntu ntibavuze ng'umutama, ntibavuze ng'umwana, bavuze umuntu uko yoba ngana kose. Uyo muntu akazohitamo kwitega Imana. Uyo muntu akazohitamo kwitega Imana. Ntibidepanda n'imyaka afise, kuko mu isi y'imwe mu namutama ariyo. Reka mvuge niki kintu. Hari umuntu aza mu ngoro y'Imana akitiranya ubuzima bw'umubiri n'ubuzima bw'impwemu. Tugeze ngaha biratandukanye. Isi y'imwemu nta bunebwe buriyo. Ubunebwe bwemerewe mu isi y'umubiri. Isi y'imwemu ntibaruha, isi y'umubiri bararuha. Rero iyo uvuye ku kazi, uyivuye muhira, igihe cyose uze muri presence y'Imana, menya yuko uje mu isi y'imwemu.
reka kuzana varize ziwawe zo mu isi y'umubiri uzizane mu isi y'impwemu. Ntibishoboka, ntibikunda. Uzi neza yuko presence y'Imana iri très important. Nuze uyiha agaciro uko imeze. Bibiliya tubwira ngo naho tuze turemerewe ibituremereye tubibwira Imana. Umva, naho bituremereye tuze tubibwira Imana. Hari abantu baremerwa mu buryo bw'impwemu. Hari umuntu aremerwa ariko abwira Imana, n'umundi aremerwa ari wavyiremesa bifise. Nushobora kuza imbere y'Imana ku bintu ufise ibintu vyakunaniye, ugumu vyikoreye uri muri presence y'Imana. Biture hasi wakirikira Imana iri kiraguha. Iri jambo rigena naririmburako nibajije ko ari rito. Mugabo mva ndababwira ikintu kimwe. Pasteur yambariye ngo numva nkeneye ko wigisha. Hama muri je ndiyumvira. Niki nkeneye kukibwira kugira gitahure. Ndiyumvira kumenga akantu mfise umenga ni gatoyi. Umenga ijambo mfise ntiryagutse. Umenga ntajyo mpava mvuga kuno mugoroba. None nijyo mpava mvuga. Nijyo mpava mbwira abantu. Iri nyine iki cyiyumviro canjemwo. Nico kintu mpava mpartage umuntu. Ego. Kuko mu isi y'imwemu nta kintu gitoya kibaho. Ikije cyose kiri très important mu mwanya wacu. Gerageza wihangana uko ushoboye kose, kuko hari ikindi kintu kikurindiriye gisumba. Nagomba ndakubwira ngo gisumba uburemere wikoreye. Nagiye mbona Yesu ari gitangaza. Abantu bose Yesu yagiye akora ibitangaza bihambaye. Yacha babwira ngo ibi bintu vyahora bibaterura, namwe ni mu biterure. Ico nico Imana iduhamagarira. Uyu munsi birashobora ko biriko biraguterura. Ariko Imana ikubwiye ngo wihangane, ejo nawe urashobora kubiterura. Nkuko nababariye nkundira ndakubwira ndagusubiremo. Dieu c'est le Dieu de temps et de circonstances. Imana yaradutaye, no irabizi neza yuko aha hantu ture mu kibanza ciza mu gihe ciza. Imana nta ereri igira. Bene data, Imana nta ereri igira. Nimba itaraguseruka aho gutabare, ntibisobanura ko bimaze kurengerana jamais. S'il vous plaît, il faut ko mwiga kwizera Imana. Bibiliya tubwiye ngo Imana niyo kwizerwa. Warasenze. Nimba warasenze, Imana yaravyumvise. Nimba yaravyumvise, ihangana ibikore. Kuko ivyo wasenze bisaba ukwizera kwiwawe. Kuko ntushobora gusaba ibintu bitangana no kwizera kwiwawe. Kenshi nivyo biri mu isi y'impwemu. Abantu baraza mu ngoro y'Imana bagasaba ikintu adashobora kwihanganira. Ico iyo roquette ubw'Imana, est-ce kwibwiye Imana wewe uri capable kuyihanganira? Mwe mwibaza ko tuzi imbere y'Imana tugafa kuvuga ivyo dukeneye kuvuga. Tuvuga ibintu turi conscient. Tubizi neza ko Mana naje. Nico gituma Bibiliya tubwira ngo iyo tuje imbere y'Imana tuze n'imitima yacu yose, n'inkomezi zacu zose. Ikintu nako barabwira ngo ikintu cyose mubwira Imana, muze mubwira Imana ikintu mucisubizako. Mubizi neza yuko ikintu ndiko ndabwira Imana nzoruhuka Imana ikimpaye. Nimba uhora uyiva imbere itarakiguha nuko waje utabizi gushora kukiguha. Hamwe nibibagerageza nzobacira icyanzo kugira ngo mushike kuri perfection y'ikintu mwifuza ko ndabakorera. Amen. Nkundira ndakubwire ngo Imana ntiracegwa mu buzima bw'iwawe. Nawe nturacegwa. Nimba ufise Imana mu buzima bw'iwawe nturacegwa, nayo nyene ntiracegwa. Iri jambo rirakomeye ndiko ndakubwira. Imana ntiracegwa kandi nta kosa irakora. Kandi nawe nta kosa urakora. Gumana ibikubwira, ushinga amaso kuvye nawe uri kurayibwira. Imana niyo kwizerwa. Uko vyameze kose, ivyo twocamo vyose, Imana niyo kwizerwa. Kandi Imana ikeneye abantu bayihereje ku mutima, bayishize ku inkomezi zabo, bazi neza yuko ari yo yonyene bafise. None ndababwira, none apari y'Imana ikindi kintu ufise ni giki?
kuko yari kuvuga ifisi nta mana wosenga. Abantu bose basenga Imana naba batubwira ngo ntibakijijwe, aba bantu bose mubona basenga Imana nuko babizi neza ko Imana niyo hokuru ya nyuma mu buzima bwabo. Nagomba nababwire nzi yuko mfise Imana nta kintu na kimwe kintera ubwoba, nta kintu na kimwe kizocegwa jamais. Uko ishusho yonoba mfise uko iyo bimeze kose, nta Imana niyo kwizegwa. Abandi bose baba abanyabinyoma, Imana niyo munyakuri wenyene. Abandi bose barashobora kubwira ikintu bakabivamwo bigahinduka. Imana irumva kandi Imana irakora. Amen. Ntiwibwire ntudendebukirwe ubone ngo bagenzi bawe bananiwe ngo nanje ko bakana kabananiwe ngo nukuri ngo Imana yavi dutahura twese. Wewe urafise ivyo ukeneye, uburemere ufise mu mutima wawe, nta wundi muntu azi ubwo buremere atari wewe. Nagomba ndababwire ngo naho turi abagenzi, turi bagenzi babandi, umubabaro wiwawe uzi wewe wenyene. Pwa wawe n'umuntu urazi bifise, ni wewe wenyene ubizi pwa bifise muri wewe. Abandi nta buremere bazobiha, kandi ibi nta gwankoro urimwo. Nta gwankoro urimwo. Ni nka kujya nawe uburemere bw'ikindi kintu cy'uwundi muntu nawe nyene ntabwo uzi. Amen. Ni wewe wenyene uzi ivyo ukeneye, kandi ni wewe wenyene ukeneye. Bibiliya yavuze ngo iyo umuntu hageze muri periode asa n'ukumenga yagize intege nke, inkomezi zamugabanuye, Imana urazi ikintu ngo Imana ikikora icisubira kandi ikamwambika izindi nkomezi. Niko muri Yesaya havuze. Ntiyavuze ngo yadendebukiwe ngo nukuri ko agira dendebukiwe ngo tuhava tumuhomba ngo havagwa. Imana uwo muntu igihe cyo gukora ikintu kitaragera, Imana uwo muntu icisubira kandi ikamunagura, akongera kandi bene data icyo ukeneye ku Mana. Nagomba ndakubwirira ijambo, birashobora kuba udashobora kuritahuye bivana n'uburemere ufise, ariko nagomba ndakubwira ikintu kimwe. Ikintu cyose ukeneye ku Mana kiryoshe mu gihe cyacu. Ikintu cyose ukeneye kiryoshe, gifise uburyohe, kirahimbaye mu gihe cyacu. Mu gihe cyacu, apana mu gihe ushaka. Kuko mu gihe ushaka narababariye ibintu byose dukeneye, Imana irabizi neza ko tubikeneye, ariko n'Imana irabizi neza ko nayo nyene muri ivyo bintu dukeneye ikeneye ko entere nayo nyene ko bayimenye. Imana navyo nyene bifisemo uruhara. Nta kintu kimwe Imana idukorera kidafise gain ku bandi bantu. Ntakundi ikeneye ko n'abantu bakunye usa no kumenga ufise isoni. Ikeneye ko Imana igukorera ikintu bajya abantu bakura bavuga ati yari uyu muntu ifo ko ndamwigira ko mu buzima arafise ikintu cyitwa kwihangana. Ugaca usanga iyo Imana yagukorera kijya kintu hakiri kare, uyo wundi muntu nta na kimwe yari kukwigirako. Twese ntitwahamagariwe kuvuga ubutumwa, ariko twese twahamagariwe kwihangana. Twese uko turi ngaha twahamagariwe kwihangana. Umuntu wese ahari nahazo kwisanga hose, circonstances zose ucamo, Imana iguhamagarira kuzihanganira kuko igufitiye kado itandukanye niyo wibwira. Amen. Ibitugerageza ni bibi. No. Iminsi yose nababwiye yuko ibintu byose duhura navyo, iyo umuntu n'umuntu yagize amayesheke ayandi yo mu buzima busanzwe, iyo utayigiyemo uburi kijuju. Amayesheke ugira iyo atakwigishije ati ahantu rahagize eshekesha sinkeneye kuhasubira, ahantu wagiriye shike usubiye kandi kuhagaruka, hari ikindi kintu kitagenda neza, ilfo ko wicara bagerageze kukunagura ukundi kuntu gushasha ntazi. Kuko ivyo ducamo nirije jambo rivuga ngo kubakunda Imana, ku muntu afise urukundo rw'Imana ruri mu mutima wiwe, ibintu vyose uko vyoza bisa kose biza bimuzaniye inyungu. Na vya bindi wita yuko vyo biriko biraguhombesha, ku muntu akunda Imana biza bimuzaniye gain, biza bimuzaniye ikintu yunguka.
umuntu ashobora kugutuka akagusuzugura mu buzima, kubakunda Imana, kubakunda Imana, ivyo bintu bizomuzanira icubahiro imbere y'uwo muntu. Umviriza, uwo mwohura nawe wese akakuinterpreta uko umeze kose, akainterpreta isi uko s'il vous plaît, sinzi ivyo ubamwo, sinzi ivyo uhura navyo, ijambo ry'Imana rirakuzi. Ijambo ry'Imana rirakuzi kandi riri adresse kuri wewe. Ivyo kwisangamo vyose, nagomba nakubwire ngo nibifo kuritaho, ivyo kwisangamo vyose, uwo kwisanga imbere wese uri umwana w'Imana, ivyo ukora vyose bigaragara nk'uko ari bibi bishaka kumerera nabi kuri wewe, kubera ukunda Imana, ivyo bizohindukiramo kukumerera neza. Kukazi urashobora kufatwa nabi, ugafatwa nabi atakintu kimutahura, ejo urashobora guhinduka uwundi muntu muri ico kibanza nyene. Nimba ari abantu Imana ikeneye ko yigisha n'abantu Imana yahaye gakiza, mutegerezwa kwiga gushikaho mumenye Imana neza. Urashobora kuba uri ku kazi mu buzi butandukanye, ugahura n'umuntu akwanka, yama ariko arakugwanya iminsi yose, wamuraba nta kintu na kimwe duhuriye ko aragarangwa, ugaca ushaka kuja ko nawe nyene wamaze kwiraba, wabonye ko atakibazo na kimwe gihari imbere yawe n'Imana, ugaca ushaka rero ko uyu muntu ko arangwanya nifo ko nanje ndamwishura, ntuzi impamvu ahari. Igihe cha Dawidi hari umugabo yahagurutse aramutuka, Dawidi aramuraba, abantu bamukikuje n'abantu bari bashoboye kumwica mu masegonda 2, bacabwira Dawidi bati turekure uyu muntu tukwereke ingene ariko hari abantu barinda. Urashobora kuba ugatuka umwami, president de la République ukamutuka imbere y'abantu, hama president de la République kubera z'Imana. Eske ngira ndababwira ikintu kimwe ndabaremesha, ibi bintu vyose ducamo bisa nuko biturenganije, biratubabaza, turababara. Mwe mwibaza kugira Imana tubwire ngo ikibi mukinesheje iciza, mwibaza ko ari ikintu cyoroshe? Hari umuntu akubwira ikintu, hari umuntu agufata nabi, hari ikintu uhura n'ibihe ukabona yuko vy'ukuri vraiment nanje namaramaye, vy'ukuri imbere y'abantu n'Imana ndamaramaye, ariko Imana ikakubwira ngo ivyo ubona ko ari bibi, je sinkeneye ko uvyenterprete uko urabibona, ntuvyite uko urabibona, bibone mu ivyiza. Ibi bintu ntivyoroshe, si abantu bose bashobora kuvyihanganira atari abantu bakunda Imana. Mwibaze ko iyo turababwira ijambo ry'Imana duhagaze ngaha, mwibaze ko turi hejuru, turi mu kirere ahantu hadashika. Twese ivyo bintu biradushikamwo, bivana na dimension nkuko nababariye, kugira ngo ushobore kuba ufise capacity yo kubura rengane, bivana n'ingene Imana ifise umwanya mu buzima bw'iwawe, n'ingene Imana wayihaye, n'ingene Imana ikwigisha, n'ingene Imana igenda ku munsi ingene Imana ikugaburira. Uzokuzwa na presence y'Imana mu buzima bw'iwawe, iyo igupermeta guhagarara devant n'importe qui. Aramutuka, wewe uri umuhimbiri, ni wewe wishe Sauli, urishe n'abantu. Dawidi aramuraba kuko yari umuntu w'imwema, aramuraba avuga ati ujya muntu ndiko ndamuraba siwe ariko arantuka. Uko bimeze kose Imana irashobora kuba ariyo yamutumye kugira ngo aze anyafronte imbere y'abantu, hama imbere y'abantu bigaragare yuko maramaye, suzuguritse. Urazi gutuka umwami imbere y'abanyagihugu bibayoboye, hanyuma ukagenda uko atari umwami yahuye n'Imana, ubugiye ucugenda. Dawidi yararenze mu mategeko y'umwami, yarafise duru imubwira ngo nk'umukuru w'igihugu mwice, imbere y'Imana haguma yera kuko nta muntu atuka umwami, ubugira upfe. Ariko kubera Dawidi arengeye kuba umuntu w'umubiri, ari umuntu w'imwemu, aramuraba. Ikindi Imana iduhamagarira, ntimuze muraba ibintu uko byaje bigaragara imbere yanyu, raba ikintu kiri inyuma. Hari abantu benshi baneshwa kubera babona ikintu ngene kije, akavuga ati ishusho yacu ni inyene. Sirivu iyo nayo ni bake bayibona, ni bake bayibona. Umwami Dawidi aramuraba avuga ati uyu Shimeyi siwe, ni igihe kiwanje ariko arategura cyo kuduzwa. Nabagomba nababwire ngo Dawidi agiye agarutse, yagarutse ari undi muntu.
hama Shimeyi nawe yumvise ko Dawidi agarutse yaciye atangura gutekera. S'il vous plaît, hariho igihe utemerewemo guhana cyangwa kwishura, kuko igihe nicyo cishura umuntu. Dawidi yagiye, siwe Dawidi yagarutse. Yagarutse mu gihe cyuko Shimeyi yahanwa. Muri kiye gihe Shimeyi wamenga kumuhana byari guca bituma Dawidi ahusha. Niko natwe bimeze. Hari ibindi ducamwo muri uyu mwanya biduhamagare ko tuvyihangana kubera iki? Muri uyu mwanya bikeneye ko tuvyihangana kuko nitwagaruka tugaruka dufise iyindi shusho imbere y'Imana. Ikintu cyose kiri très important mu gihe cyacu. Ifore ko umenya muri iki gihe ndiko ndacamo ivyo nkwiye gukora muri iki gihe n'ivya. Ntiwava usanga ukoze ibintu bitajanye n'icyo gihe uri kuracamo. Hamwe n'ibibagerageza nzobacira icyanzo kuko ndi uwo kwizegwa, kandi sinzobemera yuko muzogeragezwa n'ikintu na kimwe gishobora gutuma mudashobora kucihangana, kugira ngo mushobore kucihangana. Après kwihangana muzobone recompense ivuye mu kwizera no mu kintu muriko murasengera. Rero kuri no mugoroba nimba Imana ikubwiye ngo wihangane, ni kwere izi kado iri imbere igutuma wihangana. Nta muntu umwe yihanganya atihanganira intsinzi iri imbere, nta numwe. Nimba ijambo ry'Imana ryaje tubwira ngo twihangane, ritubwiye ngo twihangane kubera imbere hari intsinzi. Imana nikije cyo kugira ngo idutegurire ameza meza mu maso y'abatugwanya. Kubera iki yategurira hagati yabo. Umuntu rero atafise ubwenge bibaza ngo ngo aya meza ngo mavanda yajya kandi abantu bankikuje arabanse, urayajya neza kuko Imana yashimye kuyategurira hagati. Wowe nawe ufise capacité no gutahura ijambo ry'Imana ugira ati ngo sha uyu ni shetani. No, ibintu byose si shetani. Hari ibintu Imana ikora kugira ngo igaragaze umuntu ayizera, ayizigira. Imana ntabwo ibuze ubwenge bwo kugira ngo igutegurira ameza hagati y'amobstacle. Nivya yeshafye. Irazi impamvu ibikora. Amen. Rero nimba bimeze uko bimeze kose ntazi ingene bimeze, je icyo nzi nuko nzira ijambo ry'Imana Imana yampaye kukubwira. Niryo jewe nzi. Iri naryo kuri no mugoroba riraguhagije. Amen. Karibu pastor.